pab no na, pab niam tub ntsuag no na. Lawv tuaj nyob txom nyem ncuav ua lub neej kho siab khuav li no xwb na. Sib yuav los laus li no muaj txog peb plaub tug me nyuam no los yeej tseem nyob li no xwb na. Tsis paub xav nws tus txiv mus hauj lwm dab tsi lawm. Ces niaj hnub pw cuj ca no puag me nyuam no xwb na. Ces cov me nyuam ces taij dej haus, tam sim no tus me ais lawv tom taij dej haus, dej thiaj twb tsis muaj rau haus lawm. Dej thiaj twb tsis muaj rau haus lawm. Pw tib co txom nyem no, yog twg pom no pab hlub na. Cov kwv tij neej tsaa, hluas no yeej tsis mus khwv, niaj hnub pw no xwb.